Haino hai lamsogo khapangni takhuk tei bukhuk song Swrangchati TV channel Habanokni bwkhaktwi ang sakphang. Miya norok nugwi mankha na chini Habanokni mangpili o je o thaini je mangpili, obono o mangpili Tiprasarokni bisingo lai thangnai 25 bosorni simi nasing laimani o imangno mukthang khlai maya kebo. Thwngrwng haparo bo kwlwk lai naikha, rwchapmung haparo bo kwlwk lai naikha, o hasteni lukurok phiya ba kebo o thaio tinini o je panda wngwi tongmani o mangpilino phunuk lai manlaiya, bo o imangno mukthang khlai maya. Oro khursa tei kwlaio khapangni takhuk tei bukhuk song hasteni o rangchak Tripura hani mung gwnang sajla, borom gwnang tabuk ADC hapangni EM Mwchang Sir Komol Koloini twidulmung bai tini o thaio o imang mukthang wngwi thangmani o din. Tini no chwng manmani Manjitoni Swrangchati TV channel soyawi chwng tini salsa o thaini update kwthang awaimung phunuk manglak o jagao net ni kisisa jwngjalni bagwi haini bagwi chwng oro o update rinai, swrapsa purba update rinai, aboni bagwino nogo tongtwi norok naiwi mannai Swrangchati TV channel Habanokni bwkhaktwi chwng tabuk yango twrwk twrwk khe kasalaiwi puila chini sir bai chwng kok salainai, sir bo jaga tong chwng tabuk naitugwi chwng sir bai kisa kok salainai, yang saka bo kasalainai chwng tabuk. Nugwi mankha na khapangni takhuk tei bukhuk song thik ani debra o bachajak borom gwnang o rangchak Tripura hani mung gwnang sajla, bini uansukmani agini simino Tiprasarokni thinango kaham khai tlangnani Tiprasarokno o hani je mukumu hukumu huijak tongmano sochawi tisanani bagwi kwbangma chini sai swkang je camera bai je choba khlai phai camera ni bisingtwi Tiprasarokno sochai tubumani tabuk bubagrani twiduljak Tipra Mothani bisingtwi tabukni bortoman ADC hapangni EM borom gwnang sir chwng bini khuktwi tabuk lukurokno bobo hai tinini pandani bisingtwi kok kwcharna bo chwng sirni khuktwi chwng khlainai. Sir, puilano Swrangchati channel Habanokni bwkhaktwi kha kuphur bai hambai tei sibai. Norokno hambai tei lamsogo tini oro Twikol parao chini Goria hukumu tei habar tero. Sir, tini je oro panda wngwi tongmani kwbangma din sal, kwbangma bisi romwi lukurokni bwkhao o imang tongmani tini nwng mukthang khlainani thang tongo, yakhe ba bortoman khai tongo. Tabuk lukurokno bobo hai kok kwcharna muchung sir thinangni bagwi. O hatairok, o bolongrok age uansugwi se maya, oro aswk borok bo kwbangma phai sogwi paiya hwnwi. Haikhe hano hamjakha hwnkhe, dophano hamjakha hwnkhe, kwbwi kwbwi o dophani bagwi samung tangnai hinkha khe, o jagarok abo kwbwi wngo. Bwkha bai samung tangkhe kwbwi wngo. Chini bubagra chwngno abai kheno kwbwi khe samung tangdi hwnwi dageo. Hinkhe chwng tini age oro mwnak tongmani borok phaiya, son bwlwng obo. Oroni lukurok, oroni simi himwi Twiduo thango, himwi Twiduo hati khaio, aro thuwi pore din teisa phai hai khe age oro para khao obo. Hinkhe son bwlwng tongmani lama kwrwi tongmani, tini lama wngkha. Tabuk current kwrwi kho, twini bebosta kwrwi kho. Tobo phano oro borok phaiya. Chwng khe bahai khe oro bo borok tubui phai mannai. Bahai khe obono bo naithothok kaisa hatai tongo, obono bahai khe berai khiri ekta tourist spot swnam man. Oroni lukurok rang puisa biyal wng tongo, borokno bahai khe chwng rang puisa o kaham khe chari mannai. Aborokni naharmung bai norok tini nukhna chakhumra kotor kotor, khaklu kotor kotor, muiya nini organic manwi phalwi tongmani. Borokni morok mari dam mannai, hinkhe obo exposure mannai, hinkhe lukurok teibo oro phaibainai, berai phaibainai, oroni chwla sikla bwrwi siklarok samung tangnani sep mannai, hinkhe lukurokno obono koimung chini tabuk phano o Tripura hasteo kwbangma samung khaijaknai tongo, khaijakya kho, aswk bisi kwbangma romwi tabuk phano chwng khailai maya kho, tabuk chwng phaikha, age tongnairok khailangliya, chwng tabuk chang khaui Maharaja ni ashirbad bai, Maharaja ni dagimung bai chwng jotono thansa khe tabuk samung tanglai tongo, teibo omo hai samung kaham tangjaknai. Hambai sir no. Khapangni takhuk tei bukhuk chwng khwnai mankha na, o hasteni mung gwnang sajla borom gwnang EM Sir Komol Koloi bobo hai kok kwchar kha lukurokno twiwi. Phiya chwng tabuk kisisa ang mangpili tisani koni yango thangnani bagwi je agini simi rwchapmung haparo kwlwgwi kwbangma mwnwi kothorok khlai phainai chini sir tabuk thik ani yagrao no chwng sir bai bo kisa kwrwnglaidi chini channel Habanokni bwkhaktwi. Nono paiphlaiya hambai tei chibai kha kuphur bai. Hambai, belai kheno. Sir, o thaio, yakheba o hapungo kwbangma lukurok phaina muchungjago, yakheba o imangrok bisi kwdwkma romwi Tiprasani hapung hataio kwlwgwi tongnairokni imang tongmani, tini bubagrani twidulmung bai Tipra Motha ADC chongmario kwplai wngwi obo hai tini thik o imang mukthangna thang tongo. Apni je oro sokpaimani, bobo hai feels khlaikha, yakheba bobo hai uansukha, sir? Belai kheno khakchangma mano. Tini je oro jagani mung tamo se. Mo hwnkhe Montang sir. Montang. Ang tini no Tuikong kami ang puila no oro yapri sepai tamo khe age chini ADC sarkar mari film khlaiwi tamo chwng Riyang para bwskangni Hajra o phai chwng cinema rok khlaikha. Danondo chwng Daru Huisono twiwi chwng khlailaikha. Hwnkhe amo tabuk tini hwnkhe aswk khe bwkha tongthokha. Puila no hambai ma rwsinai chini bubagrano. Bubagrani uansukmung o rangchak Tripura o hani bubagra, Tripura jini bubagra bo sono makrum sakrum hani ha bai dulpa bai ubiji kwtwi chwng ubiji lai manlaimani. Tama Kaipeng Molsom Rangkhol chwng 19 ta dophani bising ya phano tini je oro phaiwi ageni je 70-80 bosorni ageni je amo hai rokno ama basong dabra song tongwi thangmani, bwrwichwk bura rok tongwi thangmani amo hai rok muitu mankha. Chwng to hugo chanai, huk hai tisi hukumu, om hai je tini malaiwi makrum sakrum jotono thansa no kaisa kami kaisa hai khe malai belai khe bwkha tongthok kha. Hambai sir no. Hwnkha khe khapangni takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha na sir ni khuk tei sir tamo pepla kha. Thwngdwng thwnglaiwi rajniti ni haparo kwlwk laiwi kutai kamchwlwi paltokjagwi thangkha o hasteni hapang rok, sorkar rok. Tiprasa rokni kwpal birman paltokjakya tabukbo. Obo birmani phiyoknani hinwi no ha bubagra tabuk chaitokjak. Norok nugwi mankha na yango mo borok hwnkhe mamali koinai borok hwnkhe thik o thaio je o location o tongnai o lukurok. Chango ri kwrwi khorok thokrwi nugwi mankha na khapangni takhuk tei bukhuk song. Ayang narni phaiwi buini bwsarokni musuk muthumani goinok sisi hamjaya o kami kwlwgwi tongnai lukurokni, o ADC o tongnai lukurokni, o ani ukulokni o mangpili je sumui koboljak obono o ADC, o ADC o tamo tong joto borokno obono khakla bulaiwi seklainani bagwi o ADC o bobo hai manwi tongwi khakla aswk bwkhao yokmani twilaiwi oro mangno hasteo ni je phatarni phainai lukurokbo phai tongphainani o 184 jon raja ha pusi kwlangmani o ha bwsarokni yakni seplenani o sepmango naituklaimani khapangni takhuk tei bukhuk song. Chwng tabuk yakni mangpili naharlainai je yak bai swnamjak o thaio tini dal bidal manwi yakheba phalnogo phaljak tongmani chwng abono phunuklainai lukurokni bwskango tubunai prakritikni manwi chwng je chini Tiprasarok swnammano phunukna paiphlaiya. Hambai tei chibai kha kuphur bai. Hambai, belai kheno. Sir, o thaio, yakheba o hapungo kwbangma lukurok phaina muchungjago, yakheba o imangrok bisi kwdwkma romwi Tiprasani hapung hataio kwlwgwi tongnairokni imang tongmani. Tini bubagrani twidulmung bai Tipra Motha ADC chongmario kwplai wngwi obo hai tini thik o imang mukthangna thang tongo. Apni je oro sokpaimani, bobo hai feels khlaikha, yakheba bobo hai uansukha, sir? Belai kheno khakchangma mano. Tini je oro jagani mung tamo swkang. Mo hwnkhe Montang, sir. Montang. Ang tini no Tuikong kami ang puila no oro yapri sepai tamo khe age chini ADC sarkar mari film khlaiwi tamo chwng Riyang para bwskangni Hajra o phai chwng cinema rok khlaikha. Danondo chwng Daru Huisono twiwi chwng khlailaikha. Hwnkhe amo tabuk tini hwnkhe aswk khe bwkha tongthokha. Puila no hambai ma rwsinai chini bubagrano. Bubagrani uansukmung o rangchak Tripura o hani bubagra, Tripura jini bubagra bo sono makrum sakrum hani ha bai dulpa bai ubiji kwtwi chwng ubiji lai manlaimani. Tama Kaipeng Molsom Rangkhol chwng 19 ta dophani bising ya phano tini je oro phaiwi ageni je 70-80 bosorni ageni je amo hai rokno ama basong dabra song tongwi thangmani, bwrwichwk bura rok tongwi thangmani amo hai rok muitu mankha. Chwng to hugo chanai, huk hai tisi hukumu, om hai je tini malaiwi makrum sakrum jotono thansa no kaisa kami kaisa hai khe malai belai khe bwkha tongthok kha. Hambai sir no. Hwnkha khe khapangni takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha na sir ni khuk tei sir tamo pepla kha. Thwngdwng thwnglaiwi rajniti ni haparo kwlwk laiwi kutai kamchwlwi paltokjagwi thangkha o hasteni hapang rok, sorkar rok. Tiprasa rokni kwpal birman paltokjakya tabukbo. Obo birmani phiyoknani hinwi no ha bubagra tabuk chaitokjak. Norok nugwi mankha na yango mo borok hwnkhe mamali koinai borok hwnkhe thik o thaio je o location o tongnai o lukurok. Chango ri kwrwi khorok thokrwi nugwi mankha na khapangni takhuk tei bukhuk song. Ayang narni phaiwi buini bwsarokni musuk muthumani goinok sisi hamjaya o kami kwlwgwi tongnai lukurokni, o ADC o tongnai lukurokni, o ani ukulokni o mangpili je sumui koboljak obono o ADC, o ADC o tamo tong joto borokno obono khakla bulaiwi seklainani bagwi o ADC o bobo hai manwi tongwi khakla aswk bwkhao yokmani twilaiwi oro mangno hasteo ni je phatarni phainai lukurokbo phai tongphainani o 184 jon raja ha pusi kwlangmani o ha bwsarokni yakni seplenani o sepmango naituklaimani khapangni takhuk tei bukhuk song. Chwng tabuk yakni mangpili naharlainai je yak bai swnamjak O thaio tini dal bidal manwi yakhe ba phalnogo phaljak tongmani chwng abono phunuk lainai, lukurokni bwskango tubunai, prakritikni manwi chwng je chini Tiprasarok swnammano phunuknai. Chwngno puila swkang phano omo hai khe siromani jaga sai man rwmani tei joto takhuk bukhuk hai malai rwmani bagwi tei norokno bo hambai oro norok media wng phaimani bagwi omo hai khe teibo chwng twlwk twlwk teibo chini tamo hwnai discover chwng nukyano nuklai mano norokni through norok media channel tei haino belai khe hambai. Ang state government tei chini ADC government no, haphang no mono koinai. Dakti dakti khlai oro kaisa tourism place. Omo tabuk chengjak thangkha. Each and every year mo hai kheno celebrate wngthung. Omo hai kheno hohom dondom ni bisingtwi, naithothok ni bisingtwi, discipline ni bisingtwi chwng o Goria tei Habater no chwng wai wai palai thangnani wngthung. O koimung narwgwino haino hai tei waisa jotono hambai. God bless each and everyone. Thank you very much. Hambai sir no. Khapangni takhuk tei bukhuk song yango norok nugwi mankha na tabukno TTADC haphangni chairman borom gwnang chini TTADC haphangni chairman borom gwnang sir Jagadish phaijak, chwng tabuk bini bobai bo kisa kwrwngnani thanglainai nugwi mankha na yango tabuk bini security rok ani bwskango thik kisisa chwng tabuk yango manjulainai sir bai bo. Nugwi mankha na tabuk khapangni takhuk tei bukhuk song chini borom gwnang sir thik tabuk ang baino bachajak oro TTADC haphangni man gwnang borom gwnang okra sir Jagadish Debbarma chwng bo bai bo kisa kwrwnglainai sir. Puilano chini channel Habanokni bwkhaktwi nono hambai o thaio sir. Do hambai. Sir, bisi kwbangma kwdwkma lai thangkha o thaini lukurokni imang tongmani obo hai din obo hai program o nukthun hwnwi. Rajniti hapharo kwrwklaiwi hasteni sinai nungwi Tiprasarok kebo phunuklai maya tini TTADC o norokni haphango phaimani khomota phaimani yagulo thik o imang tini mukthang wngna thangkha bobo lukurokno bobo hai kok kwcharnai sir. Chwng naidi bwkha khai chini bwswk jorotwi muchungwi tong. Hwnkhe chini yaphao chuksuk jeta khainani tongmani. Mungsa manwi khaina hwnkhe puilano rang nangrao. Mo rangni khomota je somoyo chini yaphao purapuri kwlaio, aphuru chwng oroni, orono tongnai, oro tongphano o plain area tongma hai twi manthoknai, school kaham manthoknai, communication kaham wngnai, current phai sokpainai, hospital ni bebosta wngnai, aborokno chwng aswk bosor romwi bwkha dui tongmani. Tabuk twrwk twrwk chini yaphao Bubagrani netritwe chwng obono chini imang, mo imangno mukthang khaina bagwino chwng chaitogwi tongo. Chwng yaphao jokhon chini power sokpainai, aphuruno chwng khainai. Hambai sir no. Khapangni takhuk tei bukhuk song yangni je chumui koboljak mangpili, ang mangpili songno koinai kisa kaham khe naharnani bagwi obono o Twi Modu sub zonal bai khopjak. O takhuk tei bukhuk song nugwi mankha na oro o mwkhwtwng se sailaimani tini food festival. O food festival no kwrwngwi no tini o thaio oro lukurok, o thaini lukurok mwkhwtwng sailaimani. Oi basai bo tma phi bo jang nahagra de sa basa no. Basagra de sa. Bo tma. Samso tai obono khe. Bo bo twiyo mai. Mane pai twiyo na kaisu. Pai tumon de. Nong kamera o maya de bo hai. Chini para khe bambur kok ya khe bo de maro kha si kroi de paro na na khe. O, norok tini pal khe ro mai songsani bagwi de bo mwkhwtwng salaimo. Pal khe ro joma khe mane chari ye hugra jagra no seba khe no bo ye chung pailai ye snam lai tongo na. Ni bo para ni bungle tma phi. Montang himon de. Montang. Khapangni takhuk tei bukhuk song Montang kamini khoroksa bukhukni khuktwi bo chwng mankha borok okra chakrarokno bai miliwi mai khopsa chanani hinwi tini o program o thik tabuk mwkhwtwng sailaijak tabuk chwng yakni mangpili nailainai khapangni takhuk tei bukhuk song. Haino hai malai phirkha khapangni takhuk tei bukhuk song takhuk Anil bai o hasteni mung gwnang sajla rwchapmung hapharo kwlwkjak bini khorang kwtwi bai o hasteo lukurokni bwkhao rwchapmung baino bwkha kwlwi riwi sakni bikhumo bachari Tiprasarokno thansani lamao tunani hinwi bobo haino chaitokjak. Tini chini takhuk o thaio phai sokbaijak. Bobo hai ma tongkha, bobo hai feel khaikha takhuk. Belai bwkha tongthokha tini o Montang kamio phaiwi. Aswk ang bwkha tongthokha, tai norok oro tini malaikha chini khoroksa belai mung gwnang. Ang bumung saliya norok bono nugo. Boni channel rogo kwbangma bo chini Tiprasani kaham hamya rutugwi cherwi tikhlai tongnai. Ang bono puila swkang nono se hambai ma yaphargranai abo se kok. Belai hambai. Ang tini belai tongthokha oro phaiwi. Khatwtwng ma tongkha bo aswk khe tongthokha, bwkha pekhoknani nai tongkha, abo hai wngjak tongkha ta ang tabuk. Khwnai mankha khapangni takhuk tei bukhuksong, takhuk Anil ni khuktwi rwchapmung hapharo kwlwkjak bini khorang kwtwi bai Tiprasarokni mukumu hukumuno kwthang sosai tusana bagwi, sosai tubuna bagwi haino hai bobo phai manjak phaijak, khub kaham proud khlaijak bo. Tabuk chwng uyangni je sak hamya wngkhai, malai phinai takhuk Anil nwng bai. Tabuk chwng yango thangnai o je ARDD rok oro o sak hamni bagwi bithi phalmani. Borok bai bo chwng kisa kwrwngnai, borokni oro bobo hai bithi tong chwng tabuk oro kwrwnglainai. স্যার, প্রথমে আমাদের চ্যানেলের মাধ্যমে আপনাদেরকে নমস্কার এবং শুভেচ্ছা। নমস্কার। স্যার, কি কি ওষুধ দেওয়া হবে আজকে এখানে আপনারা? এখানে অ্যানিমালের সম্বন্ধে বেশিরভাগ ওষুধ পাইবেন। কৃমির ওষুধ থেকে আপনার লিভার আর ভিটামিন আছে, কিছু কিছু পাইবেন, সবই পাইবেন। Thank you, sir. Khwnai mankha khapangni takhuk tei bukhuksong, borok bo oro haino mal matani bagwi bithi tubui achuk laijak. Mal matani bithi, mal mata sak hamya hwnkhe bithi tabuk borok oro baknani obo hai bo ready. Nugwi mankha yango. Obono o mangpili khapangni takhuk tei bukhuksong 184 jon raja bai ha pusi kwlangjaknai o hani bwsarok. Oro bo rang bwtang kanlaiwi tini aswk bisi kwdwkmani yagulo tini no o imang mukthang mani sal. Borok bai kwrwnglainai tabuk borok bobo hai kok kwcharna muchung. Chwng borok bai kisisa orono kok rwnglainai. Puilano chini channel Haba Nokni bwkhaktwi hambai. Atoi mai chai phai hadai no? Mai chai phai. Mai chai phai hadai hiyo? Chaya kho de? Chaya kho. Bopti kamini hanro? Bong de samya nai. Jangpho sung mayo, jangpho sung. Ni mung le tma phi? Rangkhoiti Reang. Bo noni kami o ar khe tini panda wngmani bwkhaktwi nwng tma saklaina muchung bo ADC haphangno? Tini boro chini ADC haphang bo chini Nitai Nondo Para. Boro o bo chini jaga o bo Sir Komol Koloi song tre tre bo ADC ni bsini tre MLA montri rok boro o program khe phaimo betha khakchang ha. Tini ni bosoro no puila bo tini ni songsamo. Bo age o 20 theke 25 bosor lai thangkha, bo hai imang chwng nuklaimo, ang sakphang pho bo Tiprasa keha ni bwsa ba, ang pho bo hai muchungmo, nwng tini bo hai maye tai bwswk lukurokno tma tma kok tun kok sana muchung? Tre lukurokno pho ang koijao je jat tongmo chini 12 jati dopha boro joto phom salai maio program joto no khenai rok o bwskang bosoro pho, bwskang bosoro pho bodeng bodeng kheno nailenai bodeng bodeng kheno kheni wngya thung ang betha khakchango. Khakchangha chwng pho bo bukhukni khuktwi bo kok maimo bagwi abo no nugwi mankha khapangni takhuk tei bukhuksong jangni je dole dol, chwng tabuk dara nwng bo kamini wngkha. Oh, ang kami khe to Belbari. Bo, o thai to norok agi rogo pha phaikha? Ang agi waisa waisa yang twi berai twi rok phaikha. Actually dada khorsa tai bo chini borokni bisingo, Tiprasarokni bisingo sinai nungnai rok rajniti hapharo kwlwk laimani bisingo o thaio obo hai imang nuk laimani. 20 hoite 25 bosor lai thangkha kebo phunuk maya. Phiya ba taklai o imang je mukthangwi thang tongo, o lukurokni bagwi bobo hai feel khlaino? Obo kaisa tinini salo borok omo hai khe oro je kaisa onusthan wngmani, obo kaisa kwtal tal pirwi phaima hai. Obo hai khe mane obo hai khe tongthokha ta? Bongni bagwi. Tamni hinkhe oro chwng tam bagwi phai, ayang kisa town bwkhak tongnai, bago bwkhak tongnai rok khe tam bagwi phai hinkhe yango kisa o mwkhitwng thaikitwng ba shooting khainai rok bagwi simi phai. One time simi phai thango. Kintu borok tini oro borok niji bektigoto gathering wng mankha, niji sak sobji bongni manwi khwnwi phalwi mankha, bongni kanmung chumung bo nugwi mankha. Am bagwi hinkhe kwtal babe borok om hai khe onusthan no khaima bai borok belai khatung khaja. Am bagwi ang bo je mansak guri kha tai manwi rok pai ang bo anando. Hambai jano no. Khwnai mankha chini Belbari amchaini phainai khoroksa Tiprasa takhuk bo tamo salangkha khapangni takhuk tei bukhuksong. Thik tabuk ani bwskango je mangpili nuhuri mankha na, obono Twimodu sub zonal ni chairman chini borom gwnang maya gwnang kha kuar kha kuphur chini sir chwng tabuk bai chini channel Haba Nokni bwkhaktwi kwrwngnai. Puilano sir nono chini channel Haba Nokni bwkhaktwi paiphlaiya hambai tai chibai. Ang bo puila swkang media person no hambai tei chibai. Bobo hai feel khlai nwng tini je o 25-30 bosorni yagulo je Tiprasarokni o thaiya obo hai abono ma khorsa sanai bahai khe male o mangpili tini je manmani jotoni khabono khadulaijak buphuru mano hwnwi bobo hai ma tongkha bo lukurokno bobo hai kok kwcharna muchung. Teisa hambai ma rio, chini media person, Swrangchati no. Khub kaham khaino bwkhani kokno swngjakma bai ang khub puila swkangno kha tongthokjakha. Hwnkhe kok hwnkhe chini obo to imang. Eto bosor doriya chwng chini motoi hapung hatai twi kwrwi, hor kwrwi jagao onek bosor, onek sorkar thangkha, kintu tabukbo obono mokol khe nukya. Hwnkhe chini ADC haphango chini Tipra Motha phaikha. O Motha phaimani yagulo chwng o bai kheno dire aste sudu sara Tripura rajyo ya, sara Bharat ya, biswo no chini bo, chini tongmung chamung, chini mampli jotono phunuknani bagwi chwng dire dire o bahai khe chesta nai tongo. Hwnkhe chwng phainai yagulo bo bahai khe mo elaka rokno buini nuktwi, buini sitwi khe chwng development khai man hwnwi chwng chaithogwi tongo. Takhuk tei bukhuk chwng haino hai chwng manjujak yang thaini mangpili tinini o thaio nugwi mankha na o tha phalaimarok, norok oro awan bangwi phalaimarok, oro je risa tagwi phalaimarok, bwswk manwirok phalwi mankha bai? Bwswk o mela o tini bwswk manwirok phalwi mankha? Ang phalwi manya kho tini le. Nwng phalwi manya kho de? Manya kho. Bo awan bangwi le bwswk khe phal? Ama awan 10 taka. Bo wak bahan sokjak le bwswk khe phal? Abo khai kaitham 20 taka. Nwng le phalwi da mankha tini tha rok thentri rok? Maya kho. Maya kho de? Maya kho, maya kho. Tabuk se jor tei bongni phalnogo manwi phalmaya kho kaham khe phalwi manano khapangni takhuk tei bukhuk song manjui tongdi Swrangchati TV channel tini salsa chwng o thaini mangpili no update nai kwthang abai mung phunugwi manliya tamo hwnmala o thaio kisa net ni jwngjalni bagwi khulumkha.